إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، في باب فضل الصوم وغيره في العشر الأول من ذي الحجة، عن ابن عباس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. وفي باب فضل صوم يوم عرفة وعاشوراء وتاسوعاء، عن أبي قتادة رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم عرفة، قال: يكفر السنة الماضية والباقية. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صام يوم عاشوراء وأمر بصيامه. وعن أبي قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن صيام يوم عاشوراء فقال: يكفر السنة الماضية. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لئن بقيت إلى قابل لأصوم من التاسع. وفي باب استحباب صوم 6 من أيام من شوال، 6 من أيام من شوال. عن أبي أيوب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر. وفي باب استحباب صوم الاثنين والخميس، عن أبي قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن صوم يوم الاثنين فقال: ذلك يوم ولدت فيه ويوم بعثت أو أنزل علي فيه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: تعرض الأعمال يوم الاثنين والخميس فأحب أن يعرض عملي وأنا صائم. حديث حسن صحيح. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتحرى صوم الاثنين والخميس. وفي باب استحباب صوم 3 أيام من كل شهر، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم ب3: صيام 3 أيام من كل شهر، وركعتي الضحى، وأن أوتر قبل أن أنام. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: أوصاني حبيبي صلى الله عليه وسلم ب3: لن أدعهن ما عشت، بصيام 3 أيام من كل شهر، وصلاة الضحى، وبأن لا أنام حتى أوتر. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صوم 3 أيام من كل شهر صوم الدهر كله. وعن معاذة العدوية أنها سألت عائشة رضي الله عنهما أن أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم من كل شهر 3 أيام؟ قالت: نعم. فقلت: من أي شهر كان يصوم؟ قالت: لم يكن يبالي من أي شهر يصوم. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا صمت من شهر 3 فصم 13 و14 و15. وعن قتادة بن ملحان رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا بصيام أيام البيض 13 و14 و15. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يفطر أيام البيض في حضر ولا في سفر. أقول قولي هذا واستغفر الله. Hermanos y hermanas, de las ventajas del ayuno y otras acciones
los 10 primeros días de Dhul Hijjah. De Ibn Abbas, Allah está complacido con los dos, que dijo el mensajero de Allah, sallallahu alaihi wasallam, no hay otros días en los que las buenas acciones sean más queridas para Allah que en estos días, es decir, en los primeros 10 días de Dhul Hijjah. Durante la peregrinación preguntaron, oh mensajero de Allah, ¿no tan siquiera la lucha por la causa de Allah? Dijo, ni siquiera la lucha por la causa de Allah, excepto que un hombre y su dinero salgan a luchar por Allah sin que vuelvan ni él ni su dinero. Y de las ventajas del ayuno del 10 de Arafat en el diezmo, el noveno de Muharram. De Abu Qatada, Allah está complacido con él, que dijo, al mensajero de Allah, sallallahu alaihi wasallam, le preguntaron acerca del ayuno en el día de Arafat, 9 de Dhul Hijjah. Dijo, borra las faltas tanto del año pasado como las del presente, excepto las graves. Y de Ibn Abbas, Allah está complacido con él, que el mensajero de Allah, sallallahu alaihi wasallam, ayunó en el día de Ashura, 10 de Muharram, y mandó que se ayunen en ese día. Y de Abu Qatada, Allah está complacido con él, que el mensajero de Allah, sallallahu alaihi wasallam, fue preguntado acerca del ayuno el día de Ashura, y dijo, borra todas las faltas leves pasadas. Y de Ibn Abbas, Allah está complacido con los dos, que dijo el mensajero de Allah, sallallahu alaihi wasallam, si yo permaneciera hasta el próximo año, ayunaría el día 9 de Muharram. Y en otro relato añadiría también el 10, para diferenciarse de los judíos que lo hacen el 10 de Muharram. Y de la recomendación de ayunar 6 días de Shawwal. De Abu Ayyub, Allah está complacido con él, que el mensajero de Allah, sallallahu alaihi wasallam, dijo, quien ayuno el mes de Ramadán y después siguió 6 días de Shawwal es como si hubiera ayunado toda la vida. Y de la recomendación del ayuno de los lunes y los jueves. De Abu Qatada, Allah está complacido con él, que el mensajero de Allah, sallallahu alaihi wasallam, fue preguntado acerca del ayuno el lunes y dijo, ese fue el día en que nací y el día en que fue enviado y en el que me fue revelado. Y de Abu Hurairah, Allah está complacido con él, que el mensajero de Allah, sallallahu alaihi wasallam, dijo el mensajero, se mostrarán las acciones los lunes y los jueves, o sea, las acciones del ser humano que hacemos se mostrarán ante Allah los lunes y los jueves. Por eso dijo, se mostrarán las acciones los lunes y los jueves, pues me gustaría que se mostraran mis acciones estando yo ayunando. Y de Aisha, Allah está complacido con ella, que dijo, el mensajero de Allah, sallallahu alaihi wasallam, procuraba, que se esforzaba por ayunar los lunes y los jueves. Y de la recomendación de ayunar 3 días de cada mes, es preferible ayunar en los días blancos, que son el 13, 14 y 15 de cada mes, y también el 12, 13 y 14. Pero el más correcto y conocido es el primero. Y de Abu Hurairah, Allah está complacido con él, que dijo, mi amado Allah está sallallahu alaihi wasallam, me aconsejó hacer 3 cosas: ayunar 3 días de cada mes, hacer 2 rak'ahs a media mañana, o sea, duha, y hacer la oración impar, o sea, el witr, antes de dormir. Y de Abu Darda, Allah está complacido con él, que dijo, mi amado sallallahu alaihi wasallam me aconsejó 3 cosas que no dejaré de hacer mientras viva: ayunar 3 días de cada mes, la oración de media mañana, o sea, duha, y no iré a dormir sin hacer antes la oración en par, el witr, después del isha. Y de Abdullah ibn Amr al-As, Allah está complacido con él, dijo, el mensajero sallallahu alaihi wasallam, el ayuno de 3 días de cada mes es como el ayuno de toda la vida.
إذا معاذة العدوية que le preguntó a Aisha, Allah está complacido con ellas. Le preguntó, ¿solía el mensajero de Allah, sallallahu alaihi wasallam, ayunar 3 días de cada mes? Dijo, sí. Le preguntó, ¿de qué mes solía ayunar? Dijo, ayunaba de cualquier mes. Y de Abu Dar, Allah está complacido con él, que dijo, si ayunas 3 días de cada mes, ayunas el 13, el 14 y el 15. Y de Qatada ibn Milhan, Allah está complacido con él, dijo, el mensajero de Allah sallallahu alaihi wasallam solía mandarnos ayunar los días blancos, el 13 y el 14 y el 15. Y de Ibn Abbas, Allah está complacido con los dos, que dijo, el mensajero de Allah sallallahu alaihi wasallam no dejaba de ayunar en los días blancos, ni por un viaje, ni porque estuviera presente en Medina. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها اولها واخرها سرها وعلانيتها. اللهم يا ذا الجلال والاكرام، اللهم اجعل خير اعمالنا واخرها وخير اعمالنا خواتمها وخير ايامنا يوم نلقاك وانت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من التائبين، اللهم اجعلنا من المنيبين، اللهم اغفر لنا ذنوبنا اجمعين يا اكرم الاكرمين. اللهم ات نفوسنا تقواها، زكيها انت خير من زكاها، انت وليها ومولاها يا ارحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم الهنا وخالقنا ورازقنا اجعلنا من اهل الايمان. اللهم الهنا وخالقنا ورازقنا واجعلنا من اهل الايمان. اللهم احسن خواتيمنا. اللهم اجعل اخر كلامنا من الدنيا لا اله الا انت. اللهم اجعل اخر كلامنا من الدنيا لا اله الا الله. اللهم اجعل قبورنا روضة من رياض الجنة. اللهم اجعلنا نخرج من قبورنا آمنين مطمئنين يا كريم. اللهم احشرنا في ظلك يوم لا ظل إلا ظلك. اللهم ادخلنا الفردوس الأعلى بغير حساب ولا عذاب ولا عذاب يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اكرمهم كما أكرمونا، اللهم ارحمهم كما رحمونا. اللهم إلهنا من كان منهم حيا، اللهم اطل عمره في طاعتك. حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا واجعلهم إلهنا من الراشدين. إلهنا من كان منهم ميت رهين عمله في قبره. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبورهم رياض من رياض الجنة. اللهم افتح لهم في قبورهم مد أبصارهم يا أكرم الأكرمين. اللهم اجعلهم يقبرون من قبورهم آمنين مطمئنين يا أرحم الراحمين. وبشرنا وبشرهم إلهنا بدخول الجنة يا أرحم الراحمين. أقول قولي هذا واستغفر لي ولكم وكما أحب إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.